Muito mais uma português. Que não é muito difícil. Dá para verdade? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students of class 12, today our topic is Bucks and Cocks. It is a play, it is a comedy, it is a farce, it is an opera. Yes, it is by John Madison, Maddison Madison Morton. Yes, there are three characters: John Bucks, a printer; James Cox, a hater; Mrs. Bouncer, a lodging housekeeper. Lodging housekeeper. Yes, dear students, let us know something about the author. The author is John Madison Morton, born in 1811 and passed away on 1891. He was an English playwright known for his farces. John Bucks and Cox was adapted. Adapted means made short, made brief by Morton in 1847 from a French farce. It was presented as a comic opera in 1867. Yes, dear students, the characters, the characters are John Bucks, a printer; John Cox, a hater; Mrs. Bouncer, a lodging housekeeper. So John Bucks and James Cox. On these two names is based the story, Bucks and Cox. Yes, and the housekeeper, namely Mrs. Bouncer. She has a great lust for money, but at last she fell prey into the hands of Bucks and Cox. Dear students, let me introduce the play Bucks and Cox. You know Bucks and Cox. It is a very interesting comedy by J.M. Morton. The writer dramatized a very funny situation in which a lady named Mrs. Bouncer rents out her apartment to two different tenants. She takes advantage of the different working hours, different working times of Bucks and Cox. Bucks is working in a printing press in the night shift. He comes to his apartment in the morning. Cox leaves in the morning. He works with a hat maker and returns late in the evening. It gives rise to many humorous situations in the play. Mrs. Bouncer is clever enough to handle all the situations, tackle all the situations. But one day she is exposed. Cox comes back as his master has declared a holiday. He comes to the apartment where Bucks has already come. Before the final exposure, there is a lot of entertainment, enjoyment on account of the presence of both of them in the apartment. One does not entertain on account of the presence of both of them in the apartment. Sorry, one does not know
One does not know about the presence of the other. The end becomes exciting when both tenants drag Mrs. Bouncer out and ask her, whose room is this? Whose room is this? The poor helpless lady has to confess that it belongs to both of them. Thus the play is full of humor from start to end. Yes, for your for your easy understanding of the play, uh, let me let me recite summary in Urdu. یہ جو بکس اور کاکس ایک مزاحیہ کھیل ہے. مسز باؤنسر کی چالاکی بڑا مزاج جو ہے ایسی کیا کہتا ہے ایسی مزاحیہ حالت پیدا کرنے کے لیے ذمہ وار ہے. مسٹر باکس پرنٹنگ پریس میں کام کرتا ہے. وہ رات چھاپ خانے میں گزارتا ہے, لہٰذا وہ کمرہ میں صرف صبح ہی واپس آتا ہے. کاکس جو دوسرا کریکٹر ہے, کاکس کھیل بنانے کا کام کرتا ہے. وہ صبح ہی کام پر چلا جاتا ہے اور شام کو دیر گئے گھر اپنے کمرے میں لوٹتا ہے. مسز باؤنسر دونوں کو بیوقوف بنا لیتی ہے. وہ دونوں اپنی کرایہ دار کو بتلاتی ہے کہ دوسرا آدمی چھت کے نیچے والے چھوٹے کمرے میں رہتا ہے. وہ ایک ہی کمرے کا دوہرا کرایہ وصول کرتی ہے. باکس اور کاکس کو مسز باؤنسر کی اس چالاکی کا پتہ نہیں چلتا کیونکہ وہ کبھی ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں. باکس رات کے وقت کام پر جا کر صبح واپس آتا ہے. کاکس صبح چلا جاتا ہے اور شام کو لوٹتا ہے تو باکس اپنے کام پر جا چکا ہوتا. اس طرح دونوں صرف کام پر آتے جاتے وقت ہی سیڑھیوں پر ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں. ایک صبح باکس اپنے کام سے لوٹ کر آتا ہے. جب کاکس کام پر جا چکا ہوتا تھوڑی دیر پہ کاکس بھی آ جاتا ہے کیونکہ اس کے مالک نے اس دن چھٹی کا اعلان کر دیا. اس طرح باکس اور کاکس کمرے میں اکٹھے ہو جاتے ہیں اور بہت ہی مزاحیہ حالت پیدا ہوتی ہے. دونوں اس کمرے کا حقیقی کرایہ دار ہونے کا کلیم کرتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں. آخر میں جب راز کھلتا ہے تو مسز باؤنسر سے پوچھتے ہیں, کمرہ کس کا ہے؟ اب باؤنسر بے بس ہوئی اور رونے لگتی ہے اور کہتی ہے, کمرہ دونوں کا ہے. Oh, dear students, let us know about the scene of the play. Why the play happens, in what situation it happens. Yes, a room nicely decorated. In the center, in the middle, an old-fashioned bed with curtains around it. Room closet. At left center, a door leading to a passage to an exit. At left, another door leading to a store cupboard. Next to it, a chest of drawers. At back night center, a window. At right, another door leading to another store cupboard. Next to it, a fireplace with mantelpiece. A table and chairs. A few common ornaments on the chimney piece. Now, Caucus, just with exception of his coat, is looking at himself in a small looking glass or mirror which is in his hand. Now, at this stage, the drama starts.
let me try to make you understand the scene in Urdu language. A room, a kamra, decently furnished, nicely decorated, अच्छी तरह से उम्दा तरीके से सजाया हुआ. In the center हो गया बीच में an old fashioned bed, एक पुरानी तरीके का बेड with curtains, पर्दे around it, उसके इर्द गिर्द. Closed, लेकिन कमरा बंद है. At left center, बाएं सेंटर की जानिब a door leading to a passage, एक डोर जो जाता है एक पैसेज की तरफ, एग्जिट की तरफ. At left, बाएं, उधर था लेफ्ट सेंटर, यहाँ एट लेफ्ट अनदर डोर, वहाँ दूसरा दरवाजा. लीडिंग टू स्टोर कबोर्ड, एक स्टोर कबोर्ड की तरफ. नेक्स्ट टू इट ए चेस्ट ऑफ ड्रायर्स, उसे आगे चेस्ट ऑफ ड्रायर्स हैं. एट बैक, पीछे की जानिब. राइट सेंटर ए विंडो, बिल्कुल बीचों बीच में एक खिड़की. एट राइट अनदर डोर, बिल्कुल दाएं तरफ दूसरा दरवाजा. लीडिंग टू अनदर स्टोर कबोर्ड, ये दूसरे स्टोर का बोर्ड यानी अलमारी की तरफ है. नेक्स्ट स्टेट, इसके साथ ही उसके नाल ही ए फायर प्लेस विद ए मेंटल पीस, एक फायर प्लेस हो गया चूल्हा. हाँ, विद मेंटल पीस, वह मेंटल पीस है. मेंटल पीस आप जानते हैं स्ट्रक्चर जो फायर प्लेस के ऊपर होता है, शायद कश्मीरी में उसको बुखारी कहते हैं. आप देखते हैं कमरे में क्या होता है. कॉक्स, you know who is Caucus, James Caucus, he is a hater. Dressed with the exception of his coat, हाँ वो ड्रेस किया हुआ था कोट के बगैर. Is looking at himself in a small looking glass, वो अपने आप को देख रहा, अपन को देख रहा है एक छोटे मिरर में, छोटे आईने में. which is in his hand, जो इसके हाथ में. Now from here starts the play. Hope, yes, hope you will enjoy. Cox, जो आईना देखता है. I have half a mind to register an oath that I will never have my hair cut again. His hair is very short. I look as if I had just cropped from the militia, and I was particularly emphatic in my instructions to the hairdresser only to cut the ends off. He must have thought I meant the other ends. Never mind. I shan't meet anybody to care about so early. 8 o'clock. I declare I haven't a moment to lose. Fate has placed me with the most punctual, particular, and peremptory of haters. I must fulfill my destiny. Knock at the door. Open locks. Whoever knocks enters Mrs. Bouncer. Yes. आपको याद है कि कॉक्स क्या करता है, वो आईना देखता है. तो उसके आईने के देखने के साथ साथ वो क्या कहता है. मैंने आपको पिक्चर भी भेजी है कमरे की, किस तरफ क्या चीज़ है. आपको शायद कपबोर्ड भी आते हैं दो नजर, वो ओल्ड फैशन बेड भी नजर आता है शायद. यस, हाँ, मिसेस बी, गुड मॉर्निंग मिस्टर, यहाँ मिसेस बी मीन्स मिसेस बाउंसर. गुड मॉर्निंग, सुबह की सलाम. मिस्टर कॉक्स, आई होप यू स्लेप्ट कंफर्टेबल. मुझे उम्मीद है आप आराम से सोए. और जब कॉक्स आईना देखता है तो क्या कहता है अपन से. आई हैव हाफ ए माइंड टू रजिस्टर इन ओथ. मेरा आज ज़हन है कि मैं करूं एक वादा, एक अहद, pledge, that I will never have my hair cut, कि मैं कभी दोबारा अपने बाल नहीं काटूं.
his hair is very short. Dear students, remember always words spoken are written open, but uh, what you see without words, it is clear with picture that is put in braces. Yes, here, his hair is very short. उसके बाल छोटे हैं वो तो नजर आते हैं वो बोलेंगे नहीं. I look as if I had just been cropped from Malaysia. Uh, I look as if I had just been cropped for Malaysia. मैं ऐसा मैं ऐसा दिखता हूँ. मैं ऐसा दिखता हूँ जैसे मुझे अभी मेरे बाल बहुत क्रॉप मीन्स कट वेरी शॉर्ट बहुत छोटे किए गए हैं फॉर मलेशिया. मलेशिया यू नो इन इमरजेंसी फोर्स. इन इमरजेंसी फोर्स जो होता है उसको मलेशिया बोलते हैं. यस डियर स्टूडेंट. एंड आई वॉज पर्टिकुलर एम्फेटिक इन माई इंस्ट्रक्शन. और मैं खास तौर एम्फेटिक हियर मीन्स फोर्सफुल. इन माई इंस्ट्रक्शन मेरी जो हिदायत थी टू द हेयर ड्रेसर जो हेयर ड्रेसर बाल काटने वाला या हजाम ओनली टू कट द एंड्स ऑफ. मैंने उसको सिर्फ कहा वो एंड से काटे साइड से ही काटना. ही मस्ट हैव थॉट आई मीन द अदर एंड. उसने सोचा होगा मेरा मतलब दूसरा है. नेवर माइंड परवाह मत करो. आई शुड मीट एनी बॉडी टू केयर अबाउट सो अर्ली. मैं किसी को नहीं मिलूंगा टू केयर अबाउट सो अर्ली इसके बारे में मैं परवाह करूं इतनी सवेरे सवेरे. हाँ वो टाइम देखता है तो 8 o'clock 8 बजे. आई डिक्लेयर हाँ मैं ये कहता हूँ आई हैवंट ए मोमेंट टू लूज. मुझे एक सेकंड भी नहीं खोना चाहिए. फैट मीन्स लक. तकदीर मुकद्दर has placed me with the most punctual, particular and periphery of haters. तकदीर ने मुझे रखा है जो बहुत ही पक्चुअल है खास है. परफेक्टरी मीन्स मुकम्मल तौर मस्बत है. कौन? हेटर्स. उनके साथ मुझे तकदीर ने रखा है. आई मस्ट फुलफिल माई डेस्टिनी. मुझे अपना जो फेट है मुकद्दर है इसको पूरा करना चाहिए. नॉक एट द डोर. दरवाजे पर दस्तक होती है. क्या होता है अंदर से आवाज क्या आती है? ओपन लॉक. ताले खोलो. हु एवर नॉक. जो कोई भी दस्तक देता है. एंटर्स मिसेस बॉन्स. अब वो काक अपने से कहता था तो यहाँ से दाखिल होती है मिसेस बॉन्स. अभी तक आप सब समझते हैं एक ही आदमी अपन से बात कर रहा. अब वो मालिकन जो है डेरे वाली जो है वो अंदर आती है. मिसेस बी है मिसेस बॉन्सर. यस गुड मॉर्निंग. सुबह की सलाम. मिस्टर कॉक्स. मिस्टर कॉक्स आई होप यू स्लेप्ट कंफर्टेबली. मुझे उम्मीद है आप आराम से सोए. कॉक्स कहता है आई कांट से आई डिड मिसेस बी और मिसेस बाउंसर आई शुड फील obliged to you if you could accommodate me with a more protuberant boaster. Mrs. B, the one I have seems to me to have about a handful and a half of feathers at each end and nothing whatever in the middle. हाँ बहुत ही दिलचस्प बात कहता है मिस्टर कॉक्स. आई कॉन्ट से आई डिड. मैं नहीं कह सकता हूँ मैंने आराम किया या आराम से सोया. मिसेस बॉन्सर आई शुड फील obliged to you. मैं आपका ममनून हूँ. इफ यू कुड accommodate. अगर आप मुझे accommodate करोगे. accommodate here means provide me with a more protuberant boaster. Protuberant means bulging. बाहर को निकला हुआ. In science we can say convex type. Protuberant boaster means तकिया cushion.
BOLSTR, Boster. Mrs. Bouncer, the one I have seems to have, جو میرے پاس ایک تکیا ہے, about half, a handful and a half of feathers at each end. ہر طرف سے اس پہ 1.5 مٹھی, a handful and half, یعنی 1.5 مٹھی بھر جو ہے feathers ہیں, پر ہیں, سرے سرے پر, لیکن nothing whatever in the middle, بیچ میں کچھ نہیں. Mrs. Bouncer, anything to accommodate you, Mr. Cox. دیکھو, ادھر accommodate کا معنی تھا provide me with. Here accommodate it means please. کچھ کرنا. Anything to accommodate you, Mr. Cox. Mr. Cox, آپ کو خوش کرنے کے لیے کوئی بھی چیز کروں. Cox, thank you, شکریہ. Then perhaps you will be good enough to hold this glass. تب شاید آپ یہ شیشہ رکھو گے while I finish my toilet, جب تک میں اپنا ٹوائلٹ کر کے آؤں گا. Mrs. B, certainly, holding glass before Cox, who ties his tie. Why I do declare you have had your hair cut. Dear students, hope you will attend to. Certainly, یقیناً holding glass before Cox, شیشے کو کاکس کے سامنے رکھتی ہے. Who ties his tie? Please see here. His tie here is noun. Ties, it is verb. جو اپنی ٹائی باندھتا ہے. Why, کیوں, I do declare, I do say, you have had your hair cut. آپ نے اپنے بال تراشے ہیں, کاٹے. Now Cox cut. There is question mark. Bal kate. It strikes me I have had it mowed. It is very kind of you to mention it, but I am sufficiently conscious of the absurdity of my personal appearance already. Within brackets, puts his coat on. Now for my hat, puts on his hat, which comes over his eyes. That is the effect of having one's hair cut. This hat fitted me with quite tight before. Luckily I have got two or three more. Goes in a door on left and returns with 3 hats of different shapes and puts them on, one after the other, all of which are far too big for him. Then bracket is over. This is pleasant. Never mind. This one appears to me to wobble about, rather less than others. Puts on hat, and now I am off. By the by, Mrs. Bouncer, I wish to call your attention to a fact that has been evident to me for some time past, and that is that my goals are go remarkably fast. Yes. کاکس کہتا ہے مسز باؤنسر کو کہ میں نے بال کاٹ, آپ بولتے میں نے بال کاٹے. It strikes me, it affects me, I have had it mowed. اگر میں نے اس کو بالکل صاف کیا ہوتے. مو آپ جانتے ہیں, جیسے وہ موور سے گھاس کاٹتے ہیں, اس کا مطلب ہے پھر گراس کی طرح کاٹنا. It is very kind of you to mention it. یہ آپ کی مہربانی ہے, آپ نے اس کا تذکرہ کیا. You name it. But I am sufficiently conscious of the absurdity. لیکن میں aware ہوں absurdity حماقت کے بارے میں, of my personal appearance already, جو میری ذاتی شکل و صورت ہے اس کے بارے میں پہلے ہی. Now see what happens.
What is not said, what happens. Puts his coat on, Caucus अपना कोट पहनता है. Now, अब वो कहता है, now for my hat, जो मेरी टोपी. Again brackets में, puts on his hat, अपनी टोपी पहनता है, which comes over his eyes. जो इतनी झीली है, वो उसकी आंखों तक पहुंचती है. That is the effect of having one's hair cut. वो खुद ही कहता है, ये है असर अपने बाल, किसी का अपने बाल काटने. This hat fitted me quite tight before. उससे पहले ये हैट या टोपी मुझे पूरी तरह रास आती थी, फिट होती थी. Luckily I have got 2 or 3 more. Luckily यानी खुशकिस्मती से मैंने लाए 2 या 3. और more ज़्यादा. Goes in at the door on left. बाईं तरफ दरवाजे पर जाता है. Returns with 3 hats of hat for him. 3 टोपियां ला कर आता है अपन के लिए. And puts them on और उनका पहनता है. One after another. पहले एक को फिर दूसरे को, यानी वो ट्राई करता है. All of which are far too big for him. ये सभी उसके लिए बहुत बहुत बड़े हैं. अब वो अपन से क्या कहता है? This is pleasant. Never mind. कोई परवाह मत करो. This one appears to me wobble about rather less than the others. ये टोपी मुझे लगती है. Wobble about means move unsteadily from side to side. गैर मुस्तकम तरीके से ये एक तरफ से दूसरी तरफ घूमती रहती. Wobble about or jump. दूसरों से कम, less than the other. Puts on hat, टोपी पहनता है. And now I am off. अब मैं जा रहा हूँ. By the by means by the way. जब कोई इंसान नया टॉपिक शुरू करता है उस वक्त कहते हैं बाय द बाय. Yes, Mrs. Bouncer, I wish to call your attention to a fact. मैं चाहता हूँ आपकी तवज्जो एक हकीकत की तरफ मैं मबजूल कराऊं. That has been evident to me for some time past. जो मुझे क्लियर था, एविडेंट था, हाँ अयान था, गुजरे हुए कुछ जमाने से. And that is वो ये है that my coals go remarkably fast. जो मेरे कोयले हैं वो तेजी से खत्म हो जाते हैं. काबिल गौर तरीके से वो खत्म हो जाते हैं. Mrs. B, Mrs. Bouncer, Lord. Lord, colloquial expression meaning Lord. So we can say Mrs. Bouncer can say Lord. Mr. Cox. Mr. Cox. Mr. Cox. Here you see exclamation mark. So it is a surprise. Cox, it is not the case only with the coal. Mrs. Bouncer, but I have lately observed a gradual and steady increase of evaporation among my candles, wood, sugar, and matches. Dear students, please be attentive. It is not the case only with the coals. ये सिर्फ कोयलों का मसला नहीं है, Mrs. Bouncer. But I have lately observed, मैंने देर से मुशाहिदा किया, a gradual and steady increase. Gradual means slow, steady means continuous increase. आहिस्ता आहिस्ता लेकिन लगातार बढ़ोतरी हो जाती है. Evaporation, disappearance here, it means among my candles. वो भी गायब हो जाते हैं, wood गायब हो जाती है, sugar गायब हो जाती है, and matches और matches भी गायब हो जाते हैं. Mrs. B, Mrs. Bouncer, Lord, Mrs. Cox, Mr. Cox, you surely don't suspect me. यकीनी तौर पर आप मुझ पर शक नहीं करती हो. Cox, I don't say I do. मैं नहीं कहती हूँ, मैं शक करती हूँ. Mrs. Bouncer, only I wish you distinctly understand. सिर्फ मैं इतना चाहता कि आप साफ तौर समझ पाए. That I don't believe if it is a cat. कि मैं यकीन नहीं करता it is a cat, ये बिल्ली है. Oh, Mrs. B, Mrs. Bouncer, is there anything else you have got to grumble about, sir?
کیا کوئی اور بات ہے جس کے بارے میں گرمبل کرو گے؟ گرمبل اباؤٹ مینس کمپلین وداؤٹ کاز، شکایت کرنا بلا وجہ. کاکس گرمبل بلا وجہ شکایت. مس بونسر ڈو یو possess such a thing as a dictionary؟ کیا آپ ایسی چیز رکھتے ہو ایک ڈکشنری جیسے؟ So here it is simile comparison where as like or than are used. So it is as instance of a simile. Mrs. B, no sir, no sir. Fox, it is, I hope from tomorrow. Today it is enough. Hope you have enjoyed this part of your play. Let us continue on the alternate day. Today Wednesday, Thursday, Friday, on 17th. Yes. I hope today it is enough.
السلام علیکم سر وَن حظ جناب اہن حظ کیٛازِ نہ حظ اچھا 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 وَن حظ کیٛاہ کیٛاہ اچھا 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 دٔچھنہِ کیٛاہ گوٚو کاز منٛز تَتھ کیٛاہ ژےٚ کوٚرمُت معلوٗم وجہ کیٛاہ اچھا ٹھیٖک حظ ژےٚ چھُنہٕ حظ ہورٕ ہُپٲرۍ تہِ رِشتہٕ یہِ ناسہِ ہٕنٛدۍ کِنۍ تہِ اچھا وۄنۍ کیٛاہ چھُ مےٚ معلوٗم کَرُن مسلہٕ اچھا اورٕ یُس لٔڑکہٕ سُہ کیٛاہ چھُ کران بہٕ وَنَے نا ژےٚ أتی وٕچھو نا اَتھ کَرو نا کَمپِیر معیار کَرو کَمپِیر اچھا اچھا تِمن کیٛاہ ناو اچھا لٔڑکَس چھُ ناو گور صٲب فاروق صٲب اچھا فاروق صٲب ٹھیٖک حظ فاروق صٲب اچھا اچھا سر ییٚمِس لٔڑکی کیٛاہ چھُ ناو مےٚ چھِ حظ بوزنٲیِو حظ مےٚ چھِ ہاے صٲب یِم بَچہِ زٕ بہٕ تہِ پَرناوان تِم آسہٕ واریاہ اَصٕل واریاہ اکھ گٔے ناصِر بٲے کاکٕنۍ خبر تٔمِس کیٛاہ سِمی شاید ناو دوٚیِم چھِ شاید تٔمِس ناو صالح تہٕ سُہ تہِ ٲس واریاہ اَصٕل سُہ چھُنہٕ پَیہ پَتہٕ کَریٛاکھا تٔمِس تہِ چھُنہٕ مےٚ پَیہ کینٛہہ تہٕ تٔمۍ سُنٛد چھُنہٕ تیوٗت پَیہ کینٛہہ توتہِ کَرے بہٕ گۄڈٕ سایڈَس معلوٗم تہٕ بہٕ وَنَے ژےٚ صُبحس ژیٖرۍ بٲگۍ اچھا نہ ایڈِشن توتہِ کَرے بہٕ سایڈَس معلوٗم بَچَس چھُ پیٚوان سایڈَس معلوٗم کَرُن چھُنہٕ حظ اَدٕ حظ یُس اَسہِ مٲنٛزِ پَرزو اچھا اچھا اچھا
اصل وہ گو یہ ناسی ہند یوت نا کی مطلب کہ ناسی مطلب ناسی ہند مالن نا تب ون بہ تہد معیار تھوت سان ون پان سانہ مقابل مطلب بس ونان ژے پانے پانس سۭتۍ کمپیر کٔرِتھ اگر میٲنۍ یِم ایوریج لاین امہِ ہیوٚر واریاہ ہیوٚر تہٕ ہُہُنٛد چھُ ہاے صٲبُن چھُ رَژھِ ہنا ؤنۍتٕے ؤسۍتٕے اہن حظ کینٛہہ نہٕ حظ کینٛہہ نہٕ حظ وٕچھراوُس رۄبَس چلو سلام